Ion porta Iorik! Ion ma quando lo porto Iorik? Ion vogliamo Iorik! Ma Iorik dov'è? Iorik! Ragazzi ora non mi romperete più il cazzo, vi ho portato Iorik, va bene, ok, perfetto Anche se molto probabilmente prenderò il cazzo perché sono contro Darius e non so nemmeno se farmi Non so nemmeno se... Ifunzio YouTube Ifunzio, ma io l'ho già sentito sto Ifunzio Ifunzio, allora, io sono curioso, sono una persona molto curiosa, stiamo invadendo, non mi prego un cazzo Vado a vedere chi cazzo è Ifunzio, perché secondo me è italiano Però non prenderò nemmeno un assist! Bel, bel, bel invade Vabbè fa niente Allora, Ifunzio, Ifunzio Non è italiano, questo tizio c'ha 567.000 iscritti Complimenti Alzo le mani dal basso dei miei quasi 6.000 Ifunzio Ifunzio YouTube channel, va bene Adesso provo a... Allora A match YouTuber against YouTube Anche se io sono molto più piccoli Però lui fa montaggi, quindi Chi vincerà? Penso proprio di lui, perché... Perché sì Perché sì, perché Darius contro Emily è una bestia incredibile E io non so neanche cazzo di build farm Cioè volevo farmi gli atleti, però Contro Darius Vediamo, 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 vediamo Magari faccio anche più... Faccio anche più danno Faccio anche più danno Iniziamo a fa' così, perché se no mi stacco le... Se no mi stacco le tombe Corchezzo Corchezzo, se no mi stacco le tombe, corchezzo Boom Uh che bella, c'ho la skin figa, eh sì Te l'ha regalata, eh C'ho la skin degli Space Marine Te l'ha regalata, pezzo di merda Te l'ha regalata, eh Oso, oso io, oso Oso Eh, hai rotto il cazzo, cioè Hai già rotto il cazzo Cazzo non l'ho... Non l'ho preso Vabbè, intanto io ho il push, push, push Sarò così anche io Ok, allora Se riesco a prenderlo così Ah, li facevo un bel po' di male Se lo prendevo così I cosi che muoiono Io fossi stato in lui avrei iniziato di W, eh Tant'altro mi stanno anche cagando Hai vunzio Hai vunzio, cagami Che bella se skin di Darius però Veramente figa È una coppia spudolata Della squadra d'assalto Della South Pole di Space Marine, però E non solamente gli Space Marine, cioè E ora mi sa che c'è mori, sai? Iori fa male, raga Iori fa male Pare un... Pare un pirla ma fa male Nooo Pare un pirla ma fa male Sto tizio Basta solo Usare bene le tombe Adesso ne ho due Non ne ho neanche più pozzo Chi è Jungle Grace? Eh, qua devo stare attento Ok Dovrebbe morire Benissimo E a lei E addio Addio il funzio Je suis More forte No, stop Ok Forse posso abusare di sta persona Sapete? Mi sa che metterò la shin Metterò la shin E mi faccio Rimane lì dentro Che bella sta cosa Rimane lì dentro Ok, prendo la shin Raga, prendo la shin Prendo la shin Allora, sarò molto fragile Però avete visto che Più o meno me lo tengo Cioè, lui non mi sta Non sta giocando così tanto aggressivo Non uso nemmeno il TP Perché Non ho bisogno Però do Forse Forse è meglio se mi facevo Sì Era meglio se mi facevo Il phage Però non avevo soldi Quindi va benissimo Anche questo Ma abbiamo Bard mid Oh Povero il mio game Contro occhiali Ha preso due Assist Ci sta Ci sta Dai Ci sta Ci sta Ci sta Il tipo Sembra di essere più guardingo Adesso Io metterò Una bella ward Sta pushando la sua lane Perfetto Quindi No Non la metto La ward Non avrei bisogno Dai E su Lo so Che vuoi pushare Cazzo Pensavo facendo più danni Fa un cazzo di danno la E Lo slow Era che io E che è forte Cioè io non ho mai detto Che non è forte È forte io Solo che è un po' Noiosetto da giocare È un po' Noiosetto da giocare E basta Solo quello È un pelo Noiosetto da giocare Ma è forte Poi è noioso per me Cioè magari a voi piace un casino E penso di sì Visto che me lo chiedete ogni santo secondo Quindi credo che a voi Piaccia un bot Questo dovrei prenderlo Ok Ora facciamo uscire Gli sghiribossi Qui Ok Usiamo un'altra flasca Penso che morirai Non muore Non muore Non muore Però Madonna i danni I danni che faccio a sta persona Cioè Stompato Stompato e dir poco Cazzo Fimmo questo del cannone Com'io al solito Stompato e dir poco Cioè se io lo prendo così Cazzo Vai andate diavoletti Wii No c'è uno solo Potrei di evivarlo Ora non più C'è Grace Ah bello Ah bello Vai via Ti conviene Ti conviene Che cazzo fanno i fantasmini Sono impazziti Ma che è Ma che è Ma che è Ma che è sta festa Che è sta festa Che è sta festa Vabbè a me l'ho preso la kill L'ho preso la kill di E Wow Complimenti Cioè Non sono cose che Difficile Che facilmente si vede In una solo Che non è normale Forse sono fan Del signorifunzio Ma che t'ammasso Ci ho provato Scusatemi Pensavo di ucciderlo My bad Ma niente Non è importante Non è importante Sto Sto un po' Ho un po' Giocato con lui Dai Andando c'è il tp E dovevo recallare Recalliamo così Con stile Con non molto stile Ah Kali ha restituito il favore Meglio che tu te ne vai Sai che sei già morto Vabbè Stupido Questa è un po' Stupida Non posso Ti pare Botto ovviamente Se no Mi perdo Questa farm E non è Concepibile Allora Pensiamo a staccarci I mostri Giattoli Stiamo attenti Eh però Non posso staccarmi Adesso Perché rimane lì La tombetta Ok Non voglio Tancarmi tutti Stimino Però non volevo Infatti Non ce l'ho fatta Però sono un po' Nei cazzi Perché Io non ho l'ultimo E lui si Io non ho l'ultimo Quindi mi Ah Che culo Qua devo stare un po' Un po' più Un po' più giù C'è un po' più indietro Ok Fortuna che un po' Un po' di vita la recupero Grazie a Alla passiva Della Q Simil Nasus Andatemi Prodi Nooo Bello Complimenti Il danno Il danno che fanno Sti robin Il danno Qua è stato molto bravo Cioè molto bravo Insomma È stato bravino Perché Non gli ho permesso Di La estilare Cioè di Refullarsi Sono stato in mezzo Al suo cerchio E se sta in mezzo Al cerchio di Darius Non si refulla la vita Quindi Sono stato abbastanza provvidenziale Qua c'è la Grace Ho visto male io No Grace è mille Allora tiriamo giù Sta torre Ma invece no Non tiriamo giù Con un cazzo Non tiriamo giù Con un cazzo Penso che non mi ammazzi Eh La ultima L'ha usata Sa che non mi ricordo È rischiosissimo Perché non so Se la ultima L'ha usata Vabbè Rimaniamo fermi qui Non posso regalare Che sennò Mi becco tutto Cioè mi perdo Tutto so far Fortuna lui È scema Push Hai Funzio Invece di fare I montaggi Fai come me Fai un bel po' Di uncut Genuini Meno male che Le tombe Non si possono distruggere Guarda me ne manca Una sola Sei morto Che sberla Cazzo Sono morto Però Madonna Che sberla Che gli ho tirato Una badilata Qua sul naso Ti ho rifatto Il naso Cazzo E non avevo E non avevo usato La ultima My bad My bad Non avevo usato La ultima Pensavo di sì Prima Invece si vede che La castata Ed è morto Prima Però di nuovo Sono stato bravo Perché non l'ho fatto Refullare Con la Q Sono stato bravo Sono stato bravo Sono stato bravo Ma adesso Adesso inizieranno A prendere il cazzi Bard mid Inizieranno a prendere il cazzi Penso adesso Perché la Callie Graves assieme Madonna Uh bello Callie Graves assieme Fanno male Io purtroppo Devo tirare dritto E andare per la mia strada Iori che ho fatto così Cioè Esce la Maiden Madonna che è brutto a dire Evoca la Maiden La sarebbe la sua ulti Con i cazzi Fantasmini Tira dritto E pusha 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 E pusha Pusha Perché si mettono Le mercoli Che io faccio danno a Dio Vallo a sapere Quanto attacchi speed che ho Qui il grasp è stato fondamentale Comunque Il grasp mi ha veramente Dato una mano gigante Il grasp mi ha veramente Dato una mano gigante qua Cazzo Ma ho messo sempre Sta cazzo di E Ma sempre Ho messo Ma proprio Sempre Ho messo Ma fatemi Ristaccare le tombe Una E due Sono morto Porca puttana Perché non ho tirato fuori I cosini Non ho tirato fuori i cosini O me li ha fatti fuori tutti Madonna che cazzi Danno che mi sta facendo Adesso Eh qua ho sbagliato Qua ho sbagliato Mi devo fare un po' di armor Subito Mi sa che mi fanno il frozen art Contro di lui O meglio la dandman's plate Oh no i danni che mi fa Ho iniziato a fargli Un botto di danni io Adesso me ne fa lui Giustamente E il mio team inizia Cioè inizia a fargli meno Cioè bene 4-1 Però stavo perdendo Come è possibile Ho perso la torre 4-1 Diciamo che non ho neanche ultato La ulti ha un casino di cooldown Cioè rispetto alla sua La mia ulti ha un casino di cooldown Però mo ci riscattiamo Infatti potevo prendere la Trinity Che stupido Potevo prendere la Trinity Ha recollato Perfetto Questa torre dovrebbe andare giù Questa torre dovrebbe in teoria Andar giù Ulto Perché Così ci mettiamo meno tempo Oh pure l'elicottero Andiamo una new entry Non solo ambulanze Ma anche l'elicottero adesso Per poco No lo lascio stare Perché sta arrivando anche Grace Tanto io ho ottenuto Quello che volevo La prima torre del game Cioè no sto cazzo La prima nostra torre Che drago è Un mountain Allora io direi che recallo Mi faccio sia la Trinity Che le ninja tabi Così Non dovrebbero Per il cazzo E poi mi faccio La ZZ Perché lo ZZ Vi chiederete voi Perché come vi ho detto prima Iori che È un champion Che ha bisogno di split pushare Mi ha ammassato la made O abbiamo anche il mountain Perfetto Quindi Se noi mettiamo tipo Lo ZZ Top E la made in top E andiamo bot Possiamo Fare un casino Di danni Cioè di danni Possiamo avere un sacco Di split push power Power Lui sta facendo la black cleaver A me la black cleaver Non serve un cazzo Perché ho già Eh no Io non posso ucciderlo qua adesso Non posso ucciderlo Perché non ho le tombe E non nemmeno l'ultimo Sorgetemi I prodi E non stiratemi Minion magari Ora sei morto Non voglio sapere Non voglio sentire cazzo Eh Ora sei morto È rotto il coglione Con la trinity E cose sono un po' cambiate Diciamo così Con la trinity Le cose Sono un po' cambiate Penso di non essere morto Ok perfetto Perfetto Minchia Ha già quasi la black cleaver Pure lui Le ninja tab Mi stanno aiutando molto Però appena si chiuderà La black cleaver Tutte e due Sarà un po' più un problema Guarda come regola Con le mani così Allora ZZ Ah peccato Peccato Vabbè facciamo così Dai Ok Torniamo top lane Guarda io non devo giocare Con quel team Devo andare top lane Dretto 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 Non ce la faccio 2v1 Quello no Perché non sono così Anco fidato Ma se vanno in due Almeno Shaco sta facendo full ad Purtroppo si Shaco sta facendo full ad Purtroppo si Dico purtroppo perché Shaco full ad Non va bene E' molto meglio Tank Anche se l'hanno nerfato Però Si può Quasi lo stesso usare Con la trinity Prima si metteva La titanikida Ora non funziona più Mi sa Ok Grace è mid Tiriamo dritto Anche l'ultimi Dovrei in teoria Farcela Questo è morto raga Boom Che danni Mamma mia Che danni Che li faccio Che danni Che gli faccio Incredibili i danni Che fa sta cosa Che danni Che danni Improponibili Boom Distruggiamo Ma le torre Come scioglie Questa è la maiden Questa è la maiden Boom Boom Tiriamo dritto Raga Tiriamo dritto Vabbè aspetta Ora direi Di non tirare più dritto Perché sennò Sarei stupido Andiamo mid Faccio sta cosa Adesso sono enorme Buongiorno Allora io sono Uno york fidato La usi sta cosa O no Io sono uno york fidato Ma tu sei una james Col flash Ne prendo atto No Bello Ne prendo atto Che tu sei una jinx Col flash E anche che non ho più Minion Cioè non ho più Umana Né un cazzo Bravo bard No Non farlo Ah bisogna Uuuuh Attenzione Che danni Cazzo c'è il tizio C'era Darius Però che danni Una badilata in testa L'ho distrutta Ehi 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 Boom Ah porca puttana Boom Il becchino Della muerte Boom Minca 584 di Q Ok Andate mostriciattoli Ehi non seguite a me Andate qui Vabbè Sono idioti Penso che andrò bot Penso che andrò bot E ora mi farò I go bot Andrò bot E mi farò Come si chiama La La sterac Così mi proteggo Dai danni Dai danni Burst Di Graves Akali Darius Insomma un po' tutti Vado bot Metto il mio zittà Zittà Anche se dovevo metterlo Topolo senza mai Fa niente Sti cazzi Mi ha fermato parecchio Bene Cloud Rake Mi ha mostriciattoli Sono morti Per caso No Non sono morti Sono ancora qua Non dovrebbero morire mai A meno che non li ammazzi Ora iniziano a fare un bot Di danno pure loro Ok andiamo avanti Andiamo avanti Questo lo mettiamo qua Mi ha guardato ancora io Ma oh Quanti sono Raga Help Quattro bot Va bene Meno male che c'è il TP Ancora Porca tra le quanti erano Però La W ha un range Minuscolo Io la Tento sempre di metterla Vedete quante volte cliccavo Che ero praticamente Mili con Jinx E non funzionava E non funzionava Vabbè La ZZ intanto rallenta Qua Poi mi sa che doveva andare Top Bravo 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 Dove Sapete perché Perché invece di attaccare Darius come un pirla Ah Brava Vane Invece di attaccare Bard come un pirla Come farebbero la maggior parte Le persone Ha creato tutti i minimi Così Poi ha tornato a toccarlo Bravo Complimenti Posso Ti pare Sulla ZZ Sì Non lo sapevo Velocissimo Non ho la mente Purtroppo Però loro stanno Uscendo lì Io puscio qua Io puscio un po' Un pelo più in fretta Ma giusto un pelo Darius verrà da me Darius verrà da me Ma io sto facendo strage qua Sto letteralmente facendo Strage di torri Bobo Andate avanti voi I miei prodi Io tiro Io tiro dritto qua Io tiro Io tiro dritto qua Ok va bene così Sì ma Uè Cioè pure loro Stanno tirando dritto Non va bene sta cosa No se mi fanno un inhibitor Mi incazzo Così cosa faccio Il mallet Così slow Slow tutti quanti Cioè slow Tutti quelli che Vogliono prendere Minca sto trash Complimenti a trash Possiamo fare il baron Sì ora l'ho ulto il barbone Però prima Non so se metterlo ZZ No Mi sa di no Mettiamo sto robo Non è che ci sta facendo Così tanti danni Come credevo Poi vado top E metto lo stesso da là Ok l'ho preso pure io Eh volevi quel razzo Eh Jinx Volevi Uh col baron Ma avevi una idea Di quanto push ho in fretta Col baron Col baron è È un mountain drake E ho anche la maiden Uh Verranno Allora devono venire Per forza in cinque Cioè per forza in quattro Per poter buttare giù Per forza Viscia Darius Così non può venire di qua Per forza devono venire Così così tanti Per buttarmi giù Per forza Morto Insomma non proprio Non proprio Ma mi interessa la torre Eh boh No per poco Vago ho carriato No non ho carriato io Però Minca se ho dato contributo Ho dato un contributo enorme Proso io Help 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 Uè Quante torri ci sono qui Quante torri ci sono In questo posto Andiamo vuoto Cioè andiamo mito adesso Abbiamo tirato giù tutto Io metto il mallet E Un po' Una chain vest Che male non fa Adesso col mallet Nessuno sta arrivando Di scappare da me Allora diciamo che non è un Un oggetto Proprio Indicato per lui Però Secondo me funziona Secondo me ci sta da dio Oh la maiden è sopravvissuta Ma ha recuperato vita Ha recuperato vita Non aveva così Così tanta vita Prima Cioè io volevo vedere il grafico Alla fine Dirà torri Del team Tutto preso da Yorick Ma la maiden mi segue Io pensavo tirasse dritto Per No mi sta seguendo Io pensavo tirasse dritto Per Per la sua strada Invece mi sta seguendo Bella Vieni qua Ehi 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 Boh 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 Grazie ambulanza Sei sempre gentile Cioè io ti amo Alla Un po' indietro Mi sa che chiuderemo L'episodio con l'ambulanza Ah e poi la torre Non l'ho focus Ah no beh La torre l'ho focus Lo stesso però ZZ messo qui Proprio qui così Diciamo che è stato Abbastanza facile Sto bene Non pensavo Di far così tanti danni Cioè Non pensavo Di stompare Darius Devo essere sincero Non pensavo Di stompare Darius Non pensavo Allora dovete essere più che felici Di questo mio game con Yori Questo come avete chiesto Per 30 anni Dovete essere Più più che felici Infatti adesso Noi andiamo Nelle statistiche E voglio vedere Se c'è ancora quella Che dice Quante torri Ho buttato giù Allora Statistiche Vediamo un po' Preso S Minchè S più Bard Allora Advanced I danni Da dove vi diamo i danni Più danni di tutti Già questo mi piace Poi True damage No Total damage No Income Worse Neutral Minio Dove stanno le torri Damage taken No Non più io War piazzata War distrutta Controva Minion skilled Più io Minion neutrale Vabbè grazie No Non lo dice le torri Però Le ho avuto giunto io Ragazzi per questo video Si piaciuto Ricordo mettere un mi piace Un commento Con il video Ci vediamo al prossimo Ciao